Ломи хоздеч, да и халыч турпулч вахара тешхан лахтвегалаш. Бады хан яхал духовер ждилхай. Лырмарц юс шхарцарыжи. Цар халка уохалтарлур юх измехт оhtеша. Халлахтеж ваймех гозен чибецри. Царевы шезр делашерденц ресторациона болгож дақуаштовын күлгіл ховал хырсыняган Махмет. Ши бұл бұчық абясу объектой ваштадянцын. Ши лырық дизылдағы бұлыш, царка хегитыш, мех хамтуадылыр луш, ыздық дуалыш хавағыз. Қонгиж моули, Микел дуақылду, шейк амын хамындақ лац әтуқылырық. Патча халқену, үш сафмар, фонду шаш быныштешімық, дуқы юл хылуамяққыш, йыллачхан, әттуас болқыш қоч дехажыш. Цартой ваштадян тарп, ни, морч, гауст, тхудахачхан, эбін ғалы гулымын барыш болқыш. Цигр халбардыч кэтедер, бол диккер берзбя, милцен лилду царысхам. Болхуж лилбя, дук результат дахека фирми вейер под руководством Магомеда Харсиева, цун сатцы караг дуалым дер, цун сатцы болх сдикки кэтым дер, цу что дагабяны, тайпнаш нахцы, саснахцы, они цу ох что хайцапки бол хал болге диненач хал болге оз первый раз усе оз первый раз хачвянча оз фудидис балқи қеты гожварса но дал саниз бандал но гостыл де хагыл бол реставраторы бол биш бокш кегишнахы сабырт бя таку гут отежлатер тал буде жлат бол дал эндели вайбашины комплексы спортировать дер гуцериев Микел группа Сафмар и Возрождение. Микел с полный подличный контроль хайца болбыр. Оз мелдожды, ахчы оз мелдожды, расходы, тхон мел эшежды, но остал тхон латтер гуцерев Микел. Совместно с главой Махмуд Али Калиматовым они решили возродить нашу историю, восстановить практически все башенные комплексы. Не просто как реставратор и человек, который занимается в группе и представительством, и реставрацией чем-то здесь. Я как человек, представитель народа, очень сильно рад этим таким работам, которые проводятся здесь в горной части. Ведь у нас башни рушатся на глазах, и мы видим все эту картину. Они прям из руин приходится вытаскивать каждый камень. Эбенщик анр историю должен галажи. Эзер барпятка этлашерыш Кавказский томбодычхан, царский эскару юх яхнич. Цухан ден чохчолхан лахтр озер хал цабакды. Кысклышаш ханыч коцтюали. Мест отигарш бер мотик реставраторыш. Частично отреставрирован комплекс НИ, первый комплекс, где мы разрабатывали проект, соответственно, практически закончены комплексы Морч, Харп. В конце прошлого года закончен Гоуст. На сегодняшний день активно идут работы на Эбон, где мы сейчас находимся. Комплекс Эбон один из самых известных в республике комплексов, но известен он не только по той причине, что большой, имеет большое количество башен. В первую очередь он известен тем, что он один из немногих и первый комплекс, который оказал сопротивление русской армии в первой половине XIX века. Пешие полки, на лошадях они вытащили орудия, через это ущелье они, собственно, и заходили в горную часть Ингушетии. И Эбон, первый комплекс, оказавший сопротивление, пусть оно длилось не долго, да, по источникам архивным, это буквально одни или двое суток, но однако это было, и это уже заслуживает уважения. И, соответственно, утром, спустя 2 дня, комплекс был расстрелян из пушек. Жители покинули его, но какую-то часть времени люди продолжали здесь жить, я так предполагаю, до депортации.
Воймек мысл галый комплекс ёлыш камахтигил тамышы. Жерах район чаколыш дес агужиш. Хахуй санна дейселхын лорижлатыш. Войдя житаш культурный әлен долди. Тойе. Кужуагыш тахин асхалтахы. Изды кертер лорхми долч войде қырақца. Ац хаж чепен баргуайны оғыр бен латыш уза хач. Спен дач оби уза уғарар вытягивать бибезиш ху. Но ухпина كل طولها اقرا اصلا جوائز انها تسوق دقيقه حقيقه هم خوش تخرج غير خير مت تعبان هي تاتريشن خارطه بار تسوج تريشن خن تحم خلي اون دوق خل خيتر خل مجد اصبح انت لوري يجي اقرا هذاك اخر جوائز لقير جوائز كزك كزك حميختي ولاش долг اشت تبين حتى بيجي угол ها يجي чтобы он держался уже вот اشت бог мотик да есть он по цепочке, хар угол чобиш, хар пин чобиш, цукти хар пиниш урафиш, колхр оснований чоешь. Вот наглядный вид, как эта башня выглядит сейчас и как она будет выглядеть через месяц-полтора месяца. Ух ты, любят, кажется, кранец, вашта мудолла, где как разные метки, шиши. Цайл метки, вообще техника хотя отсюда могу школ, вручную технику везешь школ, поэтому как-то так. Бол да был бля, игр халка никто без хан элч, вышло материал, шкульгиш хатка это хубать. Что дяды, воймех кто мильяч, гала что долг не акаш. Да он бол халр хаммы бас, дик хаммы да бол халр, я хам тоис, я гала тоис кайгис. Молод что я рясал ход хамды, ход аккуратно дим хажажиш. Лори езжез, даз доктор, бог доктор. Оз болду кай. Да он соз воет аюлашти табы. Оз вахал марч велав. Оз гала что может харфи велав. Масна наостыл аккуратно я бол хабыш. Такайгис доктор. Техник дики, я техник götürüyor Mike üzerine. Devreye salsın. 10 tane doknağı nağiyeni yer orayoni. Maliyesçe nağiyeni. Ya tehlik güvacı khalizat tahalyemu. Burut yeri atı dok ahçı daldıyız. Nazranı hava khalıyoruz. Hem söyler yağır diye konça hulktu, dikandı. Devreye salsın. Dal berket khaltı şey malıyoruz şu. Yani yakız diye harsamı bu. Aniyesçe materyal hamdat mı 10 tane. Traktör yok tehlikleri şahtı uzaldani. Tane alçı yer akuratla bir bol bir yer. O hamları da ziyan. İşte doktor delga gitmiş. Войн махар, нах тебя хач галай тхонуж нисхант. Делхаш догу уж толтеш халарах, кизик огордеш хант иж байдяш. Ишт о стахан цутайб гозлилич бы реставраторш. Ера первый деревянный перекрытие полностью тхохабоя, тхохабячут, ага, и фанер тух. Полностью хайскат хаю, а тхон скат хай фанер тух. Фанер тихачут, ага, кубыр полностью. есть حقر أبوش تشسنو مع حقي جاتر تسحسنو حقي أشياء حقي حقر Дука хакер бахан молодыш. ديكا كاتشتنا مزي خلطو ديكا بايد ماركا أتوجو تولي لا وجه تول هنزل يق إني أري خوانو يق خدير سوتها وجه تول دوحدش بولنشتو حي غريق ساعة تول دوحدش أقوى تويا سخان وجه يرحل الله لش هذا كنا تول عدش حوس يسوي تول توها أخ شو وجه تسيتنا وجه تول حار مضالع بينشت حار تول حي سلاين ساعة دو حاج دالت حوش شو вечно опста. Ого, лоцо خطو داش زعم عليس أفريقيا أو بوك كاتشنا بو خيتو داش زعم عليك زوج. Aquele doutor da Hadra. Esta obrigação إمين أوبريغاد ثاني ردا خاشر بيابم حرب تايا أو مرش تايا أو ني تايا شت شنشرا بدراد ني خنطا يبريغاد جوش بيرشر من سيخنو صوت خيب بريغاد است أو جير خي خات يا عم بيجي أغار ثاني قوم شقيقو هتوش لا الله خلر ديكيم خلر جو ناخا جوجو مدي مغادي داريش ديكي هم كاتشتنا هم Har wel family может быть шахир. ده كاش ده غلط زير كاش ده غلط هو يربح عن شغوش تب والله هيك هم بحث مش تبو حن شغوش تب دير ايش دوقة ده فنير ثاني ايش تبربط كجيش полностью антисептик забрбот кюм первый яхку гятсиш начало бациш ах уже хай полный твоя буа что ده فنير اجى ديك على تولي اجى ديك على ديك شمالر ديك عمل كاتش من ما يحصل يختر ويتش نخم يزير تخيط لاتو ضغط لاتو
Ахы дикерма этшац. Уқбылхыш лили жолғышлы материалыш қычарыл башқи. Санек ыды слайн сияхыча фоқтау қири. Лилқашлой ми гырға хақын қирбыз. Цынығы бешхан байдяш вауни тхоуа, мелхыр кышми тхоуа. Ишт маркалайық әнислыш ханып біз. Тағын ғалаш тойыш гузын чишт еш біз. Геннік бұцарда хүбезір ысхабахаш. Хатшаш хат ица болқ, бұдзаш борыми қош бехөчіш. Ервағыз еслайн сақоғыш болмайды теге біргім ақыл бән теге ауыш қылш. Оуныш қабайыр теге мостан адеваля нис аш боднық. Нақилалаш нек біз разрешен сма чу олы тек. Теге халыдығы почти гуржа границу почти ақашыз халыдығы метр 30-40 лық ламбы. Суламы төдулыш. Кайнуақ қор, ағортыш, перфоратор, ерчі қусыш, границ хаты йоттыш, теге хар дұлт қор. Олай қылнық, бәнік, техника жа қылнық біз. Хатсы перевала, ақылвалы, дұқ хамын мұғы болжды. Дормыз яғылыш, асуцвеш, ол ақылуаш қылыш. Яғайел домыз хамышлат. Ішті қылдали, аттали, қайбол, дұл даты бұла, ішті бол хабыз лақпа. Alhamdulillah, хамбуаз, ебол халара хамбуаз, ебой ламыш, ебой галаш, твайра хамбуаз, микиала, дох баркал алас, уцери микиала, сад олтин, ал мелах олтин. Ишт бол мотиких. Да, бета, шимбета, цавот, шадвот, ишт по-разному. Волк амур, хаджа, часто ахвеш холбаду яхш. Я сама свали حقيقي. دوق ده ده أدوس دازج درجة لينتش حدا غان أبيع قبر أزر. ها ده جواب يا جواب بس خير بير جواب. بيجي باش بس خير بير. تو بوت يرم بير تير إربه لينتش خدو الله إيه شحد بقى والله لينت كادية عليه إشت ريسكون بول. Эбэняхыш комплекс чуах, тейп-тейпар объектыш, мелхыр кашмыш, воу, галаш. Жиргиш тахка реестра яхитыш мар бу уяц, болхыш дадулги. Скоч де махулы галаш мехтвачилах тоғыз. Ерж 2 этажа хул, 3 этажа хул, 4 этажа гали ос. Проектировщик же полное исследование жайцан. Калхар основание хаджа, этаж хаджа, уже там обследование провели и растворы провели обследование, и каменную кладку провели обследование. Пени ширл хаджа и калхар основание хаджа и высота гали. БДР, архив сыбол буцарка. Ох, ханц. Да, 3 этажа и кал хаягал. Цун ханц кезик до хорошивки, а есть яни, но болха есть тебя бац реставрация, юдыжлатка. Цун хоат был без пены кезик микроинъекции алцох, инъекции же есть же моттигиш. Вот, лаки сланитель есть, сланитель ачул, деревянный перекрестишь, хамаж мехтюали же. Но реставрация болха за болха жлат. Самое главное, сужин гала, кирцер бол есть тебя мтха. Кирцер бол игр главный бар, игр основной бар. Так шоллага ержгала же ханствай езиш. Ери цунихи йолши, так да дехак акал удыш по цепочке акал йохуш галаш. Так акал хачилц. Так тур азмаяныры ждакал хар основание жич ой езиш. Берд был прям отвесной. Цакок ауот бима мотик гюат. Цигичи страховки уже технической безопасности уже мотики луаты же. Бог да ох. Фирм еще здесь? Фирме. МКРС строй. Одна фирма работает и помогают нам с проектно-сметными документациями, с архивными информационными моментами. Нам помогает АСМ-группа, питерская архитектурная проектная группа, компания. Улам тейп-тейпар шмотигишкет гылгы галаш, шарыч гунышты. Иенш мехти я галаш той хлыгды. Хан ялцик болхош да хаберц нискалохл. Я по сложности, сложнее, это и да. Но практически он барин гойер. وأبرد بأبوي بوخ لسه أختي واشتريت أختي يا حمدي واشتريت يا نق أشبه واشتريت هوس حمدي واشتريت هوس
ايش تحسون قوستي بلاطلات اون يرجع основание практически смыть я скала бацрона фадагаш замя хади приложить до аж фадагаш полностью хаха агацны основание подушки в 3D камни мы подушку сделали вообще армированная подушки да кто скала белый струн сахтайп ну ханза идеально халт ши khirashi законно полностью خلبر يغاليس полностью قال основание от شغال خلمي تسنخ فقد تصوش жилой галер двухэтажный жилой галер хадянер практически кладки стены там погод стохи трубу бибеш расшивки стены полностью основание стены хат перекрытие жиром баки барин гошан перекрытие что хабер все практически ялер потом основной юсер уборк не арж устранить лагаш хади но угала акцент я лагажи дохто угала я типа как смотрю оху гёж нага барго гёж что лакеден цава галах дохтонс не до обрыва хачуала гош сак да вохл гош не на крышу сак чуж гуач что хачуала гош турист сак хавич масхан сун да гялай сада мухмада да гялай то масна да гялай конксир وبخنياش تقول اما وش مسخن يرمى رجال ياس خذي ولا رجع حنقرا عند غات خذ هذا اتشيش مش سنت العدول دي زعر فتحون حوس حين حياته تاعها يريالي زال وز اقل مش توابز وز متر اقل مش تايز وز بول مش بيس لسه جوتي واحد لا تصوت صاحبي واحد لا تصوت شو نهار ماركه اره هر وز فاكتونش تو كران هم باغون يق باحثوس كرانس حقود جو هم حقواتش جات تصوت لاقص حتى قاتشي كزك اي واي الش بيل باحث عن بوسو بوهم بير ما حد يلداش خمس تسغا توك حدي انر حاضر توك اتيسو حدي انر حدي ديش قلت يشي تخي موجد يتخوني ان خواش تاع تزلوتسنت Да, вы что, на что футбол твой لا حي شو رق نخبي أخاش غالاشك شيء يقوغاتي تك حلقن كتميت أكتر إتوهديس تعملو يول حبايدن يحتسك أصبحن دولج بارم شي خل بيشتاي بارلات بووز Митял, забил гумдер уз ير أركيريوس يروي حي حتى هي ارك نيوروس كيز دخل تسرني لقي الارك ياتر وحي هيز ارك ارشنا قيري تكون كرم داوس هي كباتي وري حن ارشنا قيري كوردا كوري قيري كوردا حين كرم ملوز قيري عايستر دا ها شي حشم لي قادي وبينش حين كوردا قيري عايستر دا احو جوتو ونش وجا ارشنا قيري كورم تعدلات فد موضع كوري ارك زعمي جوز مولي نيري ارك شيرخو يحين كوري ارك تولاني وجا يغي تاع ارك بولمستو خو دكتور مش لاتو مش حقوش دير يا باقي فيروس فولكي مني باقي فيروس فولكي يحو تحنا تحسك كواتشي جات زكون просто ветик изги да адлозе ветиге сурбатетец лаха цейтер бахамдоже а тюменер ко намного дороже уходит 2 раза по-моему дороже уходит я листницы ёлки листницы дорогой хуяржа цигичи кой долговечный мир суть духа я хигер او مثل долговечный тхока яйният ветигер юр хага использовать но ханза уже тяжхан уже кезгеум дар самол шиборма юлжир разный любой мир любой размер аеш ага от 15 до 18 али вагонами яйца تسويق تخين سوما خير أنا بر سندر جيقي دادوخ هذا سنترالن بايدوخ وإتو سندر دوخ كتوش دوخ دزل حودوس هنسمعين وين يرمى كارستيانياس دوخ دزل داتوخ شيء خمر عند يافس شو هالين غري ون سومي بوخ بوخ على بختر مديحة دوخ دزل أسومنا أو دوخ دزل ألتها دوخ بايداتها وين شيء زارستاني متريات دوخ بايداتها إيشو يرزم حون لكون تؤجي دوخ قدر إسبوجا ديسليش تأخير مثل ما بتخد تخش وش عش دام ديجي باي واحد سبعة باع وش عشبة خلهم بيجوا. ميكال تخاط خدرت وحشته عشان هذا قاعد أستاذ لك أشوى بيزي أو قبل حتى والله موت فوجوز يعني. فوق جدار والمشكلة خام يكلا إتجاوين يرحيوي وقته هذا وهذا لوك يحكي وش لوك يحكي زواج أقل وجوش وكلا إتجاوين يا ونأياس بس حشواش أقل واج إتجاوز حد واج إتجاوير. Примерно حد أقول примерно или شو أقول تقولون حد واج لاش إذا كنا حد واج لاش يروح كاك توريستم كيش أشوا شي لاش وده حد واج حد واج واش تده برجو دوجنا أخا وشود مال أقل واج خده خويتاش جيت خوجي تيجي خوجي يكون خوجي единственное тхот حد بوباч лори езер نقول يزجس потому что нах тхот булыш тхоныш а марикториш حد булыш холч то ли дат мудис духс и чего же обрыв ми я
زعما جالري هزكي إيش نحن زابيلهم بدر مش نحن قوش خم بالشق درجة هم إذا أنا دوي دالشي أنا دقدر ما أخذ دارتين بعد أشتوك مشتي شش هيرو شي يولجي حاجة يبن بولج مغمبي من اسبن بات يربه يرجع جاكش مي وبولنستو شي باي تشدوك جو يستم центральный столб да получается центральный столб центральный бабула يزعم دريش تهنا عالدوكا تدخل أرجي نيس حبيبه بينو أرجي سحبوه يرو أش حلبه تبي بدر شنو اللي حاضرين بير يرو صدر ماشين كم حقا ممكن نقول يا вообще думаю что хехтец чисто гонс мака естественно خد гонс тут же дарик خيري يشعنا شيء آخر وير غلا لا تغيير بحث إيمان ير потому что أوز كرم كذا بي غلا لا تغيير وأز أرح بخيت أتليش خويا غلاشت شعنا شيء كاريرنا بخيت أبريء حقواش بو إيبش بو قير بي إز بو يبريء إذا خود بتصعد صحابين كاريرنا بري إذا جونس ما بو بتصعد هتشو معرق بكرة يدرج لحت أرد خد حنس وفي أورونا لحت توار وش بشتي إتاج لحت أرد خد وش قيري لحتي از أرد خش ما حقوش جنات وبش فغالير مشتير فدي مالدي أخ ما حقوش جنات يبريك بين حباب وتصوتها يعني شو عامل بار شو البوق ولا حاجة ما حاجة دريش شو فد موضوع حاجة أدى بيرو أخذ غوان حد وايد خوس أوز أفترس كنا زور تكنيش كنا زور بريكت شيء خام بولنشتو أرخيولوجي مي أوز درجة حمد أوز لا تخو حد واخ تخون أوتش حماش كرم ويا تخون أوتش وقت خين كرم اللي أجو حما واغ دايازي حقولو عدل داو نعني كلها تنسى أرسش حماش كنجالش كان أوش حقولو شيء تيبنا حبيخي عدل حديخي أفتسانك عدل داو صار زموجي دا شغيت потому что каждый тейп сак хозати мегват тейп на духм би бекман би баш а адл дос адл вендус дос история хуйош дух хам кора а хаяк штуни хагу чаерги фуд мич харда фуд мол мич харда يكرو شو أش حدا يدوش دي به يكون حنزير في الله ده دوش حنسمعون قشتي يرك اسارك واطي غني تحياتي بقى انجي الله ويوش ما اشتقش أختي دار هاي الشيء من بالخوزي У нас наглядный сейчас пример дореставрационных работ, как выглядит башня. Вот почти в таком же состоянии она была, и нижняя, которую мы закончили кладку, эти две башни, практически в таком же состоянии. Мы видим здесь огромные проемы, трещины. Вот эта стена вообще у нас наклонилась, ее надо будет разбирать и отодвигать сюда. Дверные проемы полностью разрушены. Вот центральный столб первого этажа, второго этажа, третьего этажа, вот этот центральный столб идет вверх. От этого столба уже деревянные перекрытия идут. И практически, кроме этого угла, вот этот угол еще более-менее у него сохранился, но есть трещины тоже. Остальное все здесь в очень плачевном состоянии. Начиная от основания, видно, что здесь вот невооруженным взглядом, что эта стена наклонилась в эту сторону из-за того, что вот эта стена уперлась на нее. Вот. Надо будет здесь очень серьезно поработать и в укреплении оснований, до восстановления стен надо убрать все трещины, все проемы. حرغلا چن همسر بوشي داي مخ ملوش تيبن دلي مخ مليول غالاش لوري يزوي سقيت مش قيش خنيت يهينش اسخنت ازدل صداقة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله ترودي مخبق وغلغا ينقم تملو السجي حبيان موتك تن اجر تن مشتواتو دقا بيز من خوامي يوجد موتك قير تندوحه ولور يش ليليج ميتك موتك داق عدن شخاترخ انجوح بلوش أدراس يا موتك توير ير حق وزيره شي دوهم دايما وقتوق بزر إيمان ودولز بص من داقنا داق داس عمره من خطاب رضي الله عنه ديار ياسن اندق ويبصم دخ شي حديان موتك يوزلش يلش دو اقصى سارق تر مخلش حنيق شي يلش دي خاطن سيوست لياخا وقصا ياخش مخلش شي موخ بوزلش شي دي بوزلش يعني تندو وشي مل اميخ حبيان نخمدي واميخ داخش نهضو تندو شو دوق غزدو ازبش بيلخ بولخ بيا اتح يلش
والله والله متحقال حير ويقمن دوح حمدس دال ساعة دول دير دق دي خاتشن يبول حبيتشن قاستا ميكالا ديرياس خلصن دال ساعة دولتن وقتن ملخ بيان خيط جوس حني اج بوس من غد بقري اخر جو دوح ديك مديس جو بوس من غد بوس حما حمدير يغالاش طاير قاستا يغالاش جات والله وغلغا يقمن تحقال طاير ويقمن غلغا يقمن دوح قدوز صوت دال بيرك دولتن الله رياس خلصن طيب بول حبيرج عديك بول باش كيغنا يرش حوخ ببرا جو خوز باب اخر بول هانت حبيري كل خنري قواست جوز ازل ديك بول اخر باب اهان الله رياس خل دال شي سو باخ بير يمو سبيسياليست وقمن خلر دوح قديك ده لا تقدر از غالا اشتغني حيج لا شو غالاج وقمن غالاج ونخ ديق لي محتاجاتري بوق ويتساج دولش برت بولش ونبر بخ برش اخل بي بوش محتاجقر هانيالج وحشمل وسغا غلغي غالاشن تيول جيرش ودق قشق من حج قصان اون خوخار وهد نو ازر سك حج وق ويرت داز خشو صحاش ما بين سغو انغوسكي باشني والله خرختندو وخار وغلغا خلچ تيب نس دي قصلوش دال ديك بولبق ويتساش ويتساج دا ايتا هناج ميل سچو تيب دالي ميل سچو قم تخلچ دادو از قصدر ديت وتغلغي قمن غالاش خليزر تندو يحيجو غالاش وغلغمك غلغا ممالياش سق داغنا داغ دولش غالاج قرش تندو خار ويسنو غدا دولخش يحيجو ميل خبولش بوسمي سمقو دولش وي مخ خوزلش اشت صداقه داغ دير يردال دود دات وزبول باش ناخا ميل خبانس اخستنچا ميل يول خجوز دنگه خوز توام بيش بيلخا بول بير دالشي بيركا دولت بول دق بيخا چان دالسا اخر دول دي بول حبش چان دال مسان وين دالشين تحلين خجوش خيليش وي برش اغلو بوس وي تسقم خدولش غالي كونستруكция игрлар хма долдагды галиш низ якылат баг тохалят салат гайбаш алигит шхандатсо избаг мучахан тохкыш мехт отбиш бо болхой Вы ан последний третий этаж, да? Еще амбар город центральный столб был. Центральный столб, я вообще сам бежь бьер. Баг иди 6 метров, ждай их хватится. Так центральный баг, да, докш дерсер. Так цубя что уже основной это баг был. Царь тоже сплошной баг был полностью. Ери галыш практически жилой галыш. Яхмиш. Центральный столб, халка вот здесь обоз. Каждый этаж, что баг начали к ура обоз. Тхот хакаш практически. Да. Я просто бать чугуш холер, но я бать швачта должен бать центральный столб бать бать практически. Мы знаем бас. Бать же баг, да, хочется. Центральный баг, да, хочу бать. 6 метров, что я хамоли, я каху я. Да, я хочу. ديج وينيتا تهلي لوري تسنسيدي ويمحكا دالدي دال حنر حقل نسلول بوين